Grammaticae Latinae Institutiones carminibus concinnatae. De loco ubi. In quo pona loci proprium primaeve secundae flexurae patrio sexto sed nomina ternae. Propritem sextis si sint pluralia tantum. Tarenti fecit Archytas columbam ligneam volatilem. Delphis oraculo cessant. Ad quos disce locos proprios componere quartis. Noctuas Athenas portat. Non cuivis contingit adire Corinthum. A quibus aut per quae loca ponas propria sextis. Discessit Cantabrigia. Roma vel per Romam profecturus est. Rus tamen atque domus propriorum castra sequuntur. Res angusta domi vel ruri. Ite domum vel rus. Reversus domo vel rure.